Kalau mau kau berhasil mudah sekali. Jangan durhaka sama guru, nah, jangan. Mabbarakka itu paddissengengnge, nah, ko gurutta. Upasengaki lo ridi sininna anak-anakku. Puraki massikola ko Aliyah, amma na baja sangadiewe, musalaiwi ya sikolamu e, naitappa engka paddissengeng muruntuki saliweng, mupassala manengngi gurumu ko lalenna sikolae, akhirnya salah maneng, maka kacau kehidupanmu. Uppanna, musalangi atinna indo ambo'mu, masengengngi lettu lo ri sikolaewe, na ternyata muliwe sikolaewe. Jokka manongkoro ko wilinna saloe. Jokka mi toli maccanring. Loko je maga maccanring. Mana belum tentu nakawingiko. Masaki asang kelonna. Iyapa makanja ampemu lao ri aleku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Gurutta Kasuba TU yang selaku Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sidrap. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kapolsek, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Danramil, yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala Kantor Urusan Agama, yang saya hormati dan saya muliakan Lurah Duampanua, yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Pokjawas Madrasah, yang saya hormati dan saya muliakan Gurutta Kepala MTS Negeri 1, SMP Negeri 1, dan Rodatul Atfal. Yang saya hormati dan saya muliakan Ketua Komite MAN Sidrap. Dan yang saya hormati dan saya muliakan bapak-bapak, ibu-ibu guru, serta anak-anakku semuanya yang insya Allah kita semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama dan yang paling utama, tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan keberkahan ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pagi hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita semuanya, terkhusus mulai dari Gurutta Kasuba TU bersama kita semuanya di sini, para unsur pejabat pemerintah, anak-anakku semuanya, semua yang kita lakukan, insya Allah hasilnya juga akan mendapatkan amal jariah nantinya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa kita bersalawat kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya mancaji akkacoereng lao ri maneng, nato pada salama ri lino matti ri esso ri monrina Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, kalau saya masuk di sekolah agama, khususnya di Aliyah, saya seperti bernostalgia. Wingerangi wettukku Aliyah. Aseng katu elonna agaro. Masa-masa paling indah. Namanya anak muda dulu. Ya. Kalau saya ingat dulu waktu saya Aliyah, cuma 22 aja sekelas waktu itu. Saya tidak bisa pernah sangka-sangka bisa berdiri seperti ini di depannya guru-gurutta, di depannya para pejabat. Alhamdulillah. Jadi, insya Allah ini ceramah khusus untuk anak-anakku semuanya atau adik-adikku semuanya. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, sesuai dengan tema, parellui pada riengngerang idi, terutama anak-anakku semuanya, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ri lalenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketu ampe-ampe madeceng. Mattuntu paddissengeng, parellu mupaddibola ko watakkaleta, terutama idi anak-anakku riasengnge hilmang. Iyehe sifa'na ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu hilmang. Ayasa hilmang, iyanaritu nyameng kininnawa. Loko mbo lo pada massikola tuntu paddissengeng, tuli nyamengi iyaro pappeneddimmu. Insya Allah malemma to tu tama riasengnge agguruang. Terutama idi iyaro anak-anakki ro. Apa yuppupanna nak musalaiwi bola, niatmu lo mattuntu paddissengeng, tania to makkeda untuk percintaan ataukah berpacaran, itu masalah cinta soal belakang. Monriwi iyaro nak masalah accewe-cewekengnge. Abbuno jolo magguru. Nakko maccako malebbi ko antri tawede. Keni anak. Saya yakin dan percaya mungkin mantan-mantan saya sudah menyesal sekarang. Mungkin, mungkin, mungkin. Tidak. Siddi bapak goncinna, nak. Siddi bapak goncinna, nak, kuloko madeceng. Satu, pakalebbii dua pajajiammu. Aja mabusung. Itu satu. Kolo-kolo massikola, aja na gara-gara makkeda iyepa mulo massikola kongka dui balanca. Ja. Loko na mattuntu paddissengeng, lettu ko sikolae matinro tokkoki, maga tokki ko, itu soal belakang. Yang penting jokkana jolo sikolae. Na de tomana tu gagana na siswa mappammula engka matinro tuttu lettu lisu. Nappi tu makkukue taddua jammi tasselesi mata pelajaran, taddua jammi masselesi. Mungkin masih begitu sekarang. Jadi na, aja mabusung ko dua pajajiammu. Niakengngi ku watakkalemu. Makkeda yewe kasi e anu pegau e semata-mata hanya untuk ingin membahagiakan kedua orang tua. Kalau kau sudah ingin niatmu itu membahagiakan kedua orang tua, insya Allah. Namaseini tu Puang Allah Ta'ala. Ridallah, ridal walidain, ridanya Allah tergantung kepada ridanya kedua orang tua. Tapi uppanna, musolangi atinna indo ambo'mu, muasangengngi lettu lao ri sekolaewe, na ternyata muliwa sekolaewe. Jokka mo nongkoro ko wirinna saloe. Jokka mi toli maccanring. Loko je maga maccanring. Mena belum tentu nakawingiko. Maseki aseng kelonna. Yapa makanja ampemu lao ri aleku, rekko engka elota pappada kada tue. Engka elona. Padiku makkunraie, na de mujagai alemu, labekko. Capakko. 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 Maseng iya tu burane. Iyana pura nakkatta iye sappa silaingnge. Itulah tujuannya ni passikola agamaki, supaya engka benteng, engka parengngerangi watakkaleta. Jadi seperti itu. Yang kedua, aja mu mabusu ko gurummu. Mugore-goreimi, Pak. Pak, halo, Pak. Teddeng abbarakkakenna, Mbo. Riolo romai, wettutta idi massikola, nappi rita gurutta, larini pada tama kalase, pakessingi tudangnge. Makkukkue tamani gurunna lalenna kalase, kamobi sisue saliweng. Gurue massu gore cako tama. De mulai mita deceng ko engka anak-anak mapakkoe. Ko muruntu toni guru sabbarae, tapi ko muruntu toni guru masegge, eh? Iya, biasa wettuku kesiswa, de tekku lellung. Gemme'na galunna de namamo bake-bake. Memang, Pak. Tapi alhamdulillah, kemana moro mancaji polisi he, mancaji aga he. Nappi tu iyaro guru ewe, de tu gaga guru maja, makessing maneng guru e. Mabeddare guru ewe demi kebaikanmu. Nabeddiri ko guru ewe demi kebaikanmu. Nacalla ko guru ewe demi kebaikanmu. Nagalecce ko, nanoko ko, nakade-kadeki guru ewe demi kebaikanmu. Coba gare rita-rita gare. Rata-rata iya tu anak-anak mabettae, toli lellu ko guru ewe, rata-rata kemana mancaji polisi. Asabbarakenna guru e. De na gaga lo memang majjama gurunna. Engka barakka ko tumbo. Newa si majjama gurunna na bakko mi he limanna he. Pura massikola, makkedami naseng mantang gurukku, to madosa. Dega yaseng mantang guru. Guru, guru. Namo pensiun, guru. Wah, buraki na guru, anu de nirissengi, nagangkami risseng, gara-gara pole ko gurutta. Iya, mu madoraka ko gurumu, mabusu ko gurumu de mulai. Teddeng abbarakkakenna paddissengengnge. Ai, aja memenna. Koloi malemma tama iyaro gurungnge mo pakessingi. Asa napaki ko lalenna kalase. De tu nabaca, de nengka naribaca, baca iyaro paddoangengnge, "Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli." Losiki lesu, nappaki ro riolo ro mai wettu tamowa massikola ro, bagi dari ibtidaiyah, wettutta SD, ko tolo lesu, engka si elo-elonna, alama sea-sea mua, taunna ompori sessekale, nasabari wettu baiccu'na, de memenna engkana guru. Dena tu kan mapala era makkukue. Aga mani napala makkukue? Hah? Hei. Hei. Hah? Aga? Ah, iyana tu tali murusu. Oh, tadi barakkakenna tu. Na de matonga-tonga, farejeng addampeng. De mulle mita deceng mo. Napabbettuni bang motoro'na gurunna. Jokkani tette loncengnge, tanna wettu lisu. Nasuppuni sandala'na gurunna. Ai, iyamo madosa ko gurumu, mbo de mulle mita deceng. Mappagurui gurunna, ma-HP tutumi. Massikola de nabaja iyaro toli mabbedda tutu ko lalenna kelas e. Aja mugora tobakko. Loko maga assikolamu ku jolo. Iyaro ko tase'na. Lise'na tase'na bedda. Bulu mata palsu. Eh, dede, loko maga. Tegini ero gincunna ro. Engka ga ana ali aku magincung? Ada? Ada. Ada. Alami semua. Itulah hebatnya anak Aliyah Putri. Betul. Meskipun tidak pakai bedak, meskipun tidak pakai gincu, meskipun tidak pakai cilla, tapi barakka'na iyaro air wudunya selalu membuat hati. Aga ronna pangajiewe, sumange'na ro. Siapa tadi yang mengaji itu? Hah? Berapa orang pintar begitu tadi? Mattilawa? Pintar semua? Eh, de' mateppe. Mana tadi yang mengaji itu? Naik dulu di sini. Sini, Bang. Nah. Sini. Kasih mic. Tidak usah malu-malu. Kakakmu ji ini. Sini. Menghadap ke sana ki. Siapa guruta, guru pattilawata di sini? Pakai mic. Tidak usah malu-malu. Nah, bukan ja artis. Kasih, kasihan, kasihan, kasihan. Ya, yang ngajari ki mattilawa di sekolahta siapa, Nak? Mamaku dulu. Mama. Hah? Pertamanya mamaku dulu. Mamata. Baru? Baru itu, Mak, pertandingan, pertandingan. Kalau juara satu, Mak, di sini, Mak. Di sini? Iya. Oh, siapa guru anuta di sini? Guru pattilawata? Pak Idris. Pak Idris. Mana Pak Idris? Pak Idris, sini ki Pak Idris. Oh, Pak Idris. Sini ki Pak. Sini ki Pak. Sini ki Pak. Kasih mic gurutta, Nak. Ya. Sini, ya. Sini ki Pak. Ya. Taddampengeng ka Pak. Ya, sini ki Pak. Alhamdulillah. Tarupani Pak Idris. Tarupani to, gurutta to. Jadi sekali-kali biar bukan di sekolah, biar di rumah ta bisa juga. Pak, taperjengak dampe, Pak. Mamatojo kata Pak Guru, bettuangenna keras kepala tidak ji? Alhamdulillah tidak, Pak. Oh, tidak, alhamdulillah. Golongan berapa maki, Pak? PNS maki, Pak, di? PNS. Golongan berapa maki, Pak? 3B. 3B. Berarti masih bisa naik di? Masih bisa. Pak Kemenag minta tolong. Kalau sudah memenuhi syarat. Juara berapa kemarin, Nak? Hah? Harapan. Pakai mic supaya nadengari tamamu, supaya jadi motivasi. Ya. Juara berapa, Nak? Harapan 3. Tingkat provinsi. Hadiahnya berapa dulu itu? Sertifikat ji. Oh, yang dampingi ki siapa? Gurutta, Nak. Gurutta, Nak, ya, yang dampingi ki. Hah? Oh, alhamdulillah. Di Pare-, juara berapa di Parepare? Juara 1. Nasional. Alhamdulillah. Ya? Hah? Musa, oh, ya. Masya Allah, alhamdulillah. Ini, Nak. Silakan. Terima kasih, Pak. Mabbarakkai, Pak, di sana tako ana gurutta. Silakan. Herang ka di. Kenapa hadiah pattilawa sertifikat ji? Baru hadiahna paddomengnge motoro. Tapi ya begitulah. Alhamdulillah. Karena kalau mau kau berhasil mudah sekali. Jangan durhaka sama guru, Nak, jangan. Mabbarakka itu paddissengengnge, Nak, ko gurutta. Upasengekki lo ridi sininna anak-anakku. Puraki massikola ko Alia, ammana baja sangadiewe, musalaiwi ye sikolamu e, naitappa engka paddissengeng muruntuki saliweng, mupassala manengngi gurumu ko lalenna sikolae, akhirnya sala maneng, maka kacau kehidupanmu. Hati-hati, kammana bala pura ko massikola ko menyehe. Nainappa messuko, nappa ko runtu to baru-baru, akhirna mupassala maneng iyaro paddissengenna gurumu ko meaga purawe mulolongeng. Hati-hati. Katu yaseng kufur. Hati-hati. Namo guruna napassala maneng to. Mappakko, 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 karitu tu ko bala. Nonro ammano pusangeng ko tania ujangeng. Hati-hati. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nappi jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipabbiasa memenni. Agaro, wettunna melo yumungkang aseng malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikokkongi ko nenena Nabitta. Agaro, wettunna ibasabalu ibajjattangeng sininna pabbanuaewe tana Mekka asenna Nabitta, ibatame ko lalenna Ka'baewe. Nasaba iyaro wettuewe, kedo-kedo tangngana Ka'baewe, degaga pakedo-kedo, akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Ibatama Nabitta ko lalenna Ka'bae nappa ribessu pemeng, nappa ribajjattangeng asenna. Niga asenna? Muhammad. Niga ro Muhammad? To riamasei, to ripassalama. Iyanatu na, kalau mulai dari sekarang, kau mau selalu mau biasakan dirimu tama konro na pariona purane Puang Allah Ta'ala, insya Allah katu barakkana. Apalagi bangsana masjid, sekolah agama, de mutabbe. Selama sikola ko nak de mutabbe. De mukasiasi, harta mudah dicari. Iyatu na warang-parangnge mudah dicari, mudah hilang. Harta. Tapi, iyako paddissengeng na, paddissengeng siengkangngi ampe-ampe madecemmu, iyatu hartae, malemma iya mulolongeng, malemma toi, eko lennye malemma sibe mellisu. Pa magai, engke paddissengmu nani ampe-ampe malebbi. Apa itu paddissengeng, degaga tu lalenna lennye, degaga lalenna lennye. Degaga lalenna lennye. Nappi tu, bangsana iyaro idi anak-anakmu, anak-anak malolona, siselle-selle ko lo bako masigie. Aja na to macca ba makkelo, macca makkelo, boleh, silakan. Karena itulah juga adalah seni, itu adalah nikmatnya telinga. Pappedallena doccilie. Mengkalinga lantunang-lantunang iya magelloe. Loko masigie bambo. Ko wettu sempajangngi. Aja tosi mulo batang, apa wettu sempajang mujokka baba makkeda, ama makkeda ko makkeda ustaz e, jokka ki gare ba. Amana masa-masa mako 10 jokka bako masigie tette aserele. Idi na to mappakada-kadaingeng. Siselle-selle ko bambo, ke riolo romenai, saya tidak sombong. Waktu saya sanawiyah, toli bambo tu ka aku masigie. Ibissai iyaro kalose'na masigie. Isering. Oh, riolo romai. He. Riolo romai, tollo bang, bunga-bunga kayak bang. Kalau saya tidak salah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah empat kali. Pertama. Tenre mabbata iyewe uttue, gemetar ini. Weh, riolo romai. Dicuci itu kalose'nya masjid. Riolo romai. Naparentaki gurutta ro. Manenna to ye siddiewe. Sinangi de ni semengaji. Napi macommo. Mawatammi manre na matinro. Makuttu magguru. Niga sanero? Inuha. Sekotoba Nuha. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi seperti itu, Nak, ya. Salatullah, salamullah. Stop. Oh. Magi na dega sammanne ro burane monri. Korite loppona maneng. Ulangi, khusus laki-laki yang di belakang. Salatullah. Ai. Ai. Matei. Salamullah ala Yasin. Pakkoniro. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku, jaga diri baik-baik. Terutama yang perempuan, jadilah contoh yang baik. Yang putri-putri, jaga auratmu. Jaga aurat, Nak. Terutama ini yang anak-anak aliyah. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga, Nak, dari siksaan api neraka. Jangan hanya di sekolah, Nak, jilbabmu maga senna menutup aurat, tapi setelah di luar, napita maneng anu dena wedding iri-irita, Nak, pakai pakaian yang seksi-seksi. Jangan, Nak. Kalau bukan kau yang menjaga dirimu, siapa lagi? Biar siapa yang menasehatimu, Nak, kalau bukan untuk kesadaran kita sendiri, maka tidak akan, apa namanya, tidak akan ada perubahan pada diri kita. Ingat, Kita ini diciptakan oleh Allah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan oleh Allah dalam bentuk sebaik-baiknya yang dianugerahkan oleh Allah, potensi akal dan potensi pikiran. Ada akal, ada dan pikiran yang bisa kita bedakan yang mana baik dan yang mana buruk. Karena kenapa? Kapan kita manusia dikuasai oleh hawa nafsunya, lebih dikuasai oleh hawa nafsunya, maka itu lebih rendah daripada binatang. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, ingat nak, jangan durhaka sama orang tua dan jangan durhaka sama guru-gurutta, dan yang paling pokok juga itu kalau pulang ki dari sekolah, iyaro botta ro bukutta, iyaro botta ro tasetta, aja tappiangi. Biasa ero ko pole sikolaewe, napia bawammi, sembarang ero tase'na maga, lennye itu na abarakkakenna paddissengemmu. Taro sibawa madeceng-deceng na ero bomu na, nainappa aja musalena riasengnge sempajang, ko pura ko massempajang na, pamege parella dongetta lo ri Puang Allah Ta'ala, asa katu parentana Puang Allah Ta'ala makkada, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko ko iya, narialaki, itu kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte matu waktu yang tepat, insya Allah, wedding jaji masih waktu kita sekolah seperti ini. Cita-cita ada yang mau jadi guru, ada yang mau jadi tentara, ada yang mau menjadi ulama, apa dan lain sebagainya. Mulai dari sekarang, perbanyak doa nak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naratte waktu yang tepat matu, insya Allah napaboleki Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Kun fayakun," terjadilah maka dan terjadilah. Barangkali itulah ilmu yang sedikit yang saya sampaikan untuk anak-anakku semuanya. Semoga bermanfaat untuk anak-anakku semuanya, begitu pun untuk pribadi sang pembicara. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujib da'wa ya qadal hajat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya.